Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua dimanapun Anda berada. Kembali lagi bersama saya tentunya di channel kesayangan kita semua. Dimana lagi kalau bukan di Abang Channel. Seperti biasa di channel ini saya akan membagikan info-info seputar Rangga Azob dan juga Heiko Vander Vecken. Di video ini saya akan membahas arti dari lagu Heiko Vander Vecken yang berjudul Bahagia Bersamamu, dan ternyata adalah kisah asmara Heiko Vander Vecken yang sebenarnya. Nah teman-teman, seperti apa faktanya? Mari kita simak video berikut ini. Namun, seperti biasa, sebelum lanjut, alangkah baiknya teman-teman semua menonton video ini sampai habis agar tidak terjadi kesalahpahaman di antara kita. Bahagia Bersamamu dibawakan oleh seorang penyanyi sekaligus aktris muda dan cantik berusia 19 tahun, yaitu Heiko Vander Vecken. Lagunya rilis bersama dengan video klip yang diunggah di akun Heiko itu sendiri pada 23 Juni 2021 lalu. Hingga hari ini, video tersebut terpantau telah ditonton lebih dari 4 juta putaran. Rupanya, lagu Bahagia Bersamamu yang dinyanyikan oleh Heiko Vander Vecken memiliki makna yang romantis. Lagu ini menggambarkan seorang yang telah menemukan kekasihnya dan ia ingin terus bahagia bersama dengan sang kekasih dan berharap menua bersama. Dalam video musik Bahagia Bersamamu, Heiko Vander Vecken beradegan mesra dengan Rangga Azob, lawan mainnya di sinetron Samudra Cinta. Keduanya seolah menjadi sepasang kekasih. Sesekali Heiko dan Rangga Azob terlihat melayangkan kecupan ke pipi hingga kening. Penggemar pun baper dengan kemesraan keduanya di video klip musik tersebut. Dan fakta menariknya, ternyata kisah lagu Bahagia Bersamamu yang dinyanyikan oleh Heiko Vander Vecken itu adalah kisah asmaranya sendiri. Namun, kita belum tahu asmara Heiko Vander Vecken dan Rangga Azob atau bukan. Kita tunggu saja kabar selanjutnya dari Heiko Vander Vecken dan Rangga Azob. Mungkin itu saja ulasan yang dapat saya bagikan. Apabila dalam ulasan yang saya bagikan tidak sesuai dengan apa yang teman-teman harapkan, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.